Maigos, mapinadaba, asin madiskarte sa buhay kung iladawan ni Haina ang sa iyang esposong si Eddie. Nadagos ng binawian nin buhay kasuudma, makaliis na madiskwido sa pigmamanehong motorsiklo sa barangay Tamawian, Legazpi City. Banggi ka na kaaging Miyerkules. Istorya niya, susundoon ko ta ni Eddie sa eskwelahanan sa indang matuang aki. Alagad ini na pala ang huring bes na mahihiling niya ining buhay. Marami man kami, oh. Wala magkiproblema. Bago na siya pabaya. Mangaki ko na lang. Basado naman sa investigasyon kan Legazpi PNP, huli tadain na naabutan pa kan biktima ang aki kaini sa eskwelahan, nagdesisyon na sa naining umuli. Sakay man kaini pauli ang lalaking kaklase kan sa indang aki. Alagad pag-abot sa lugar, dumana ini nasalpokan kasabata na motorsiklo. Nagluluwas man sa investigasyon na makalihis ang insidente, marikas na duminulag ang driver kan nakabanggaan kaining motorsiklo. Mantang nawalat naman ang duguan kaining backrider. Maswerte sa naman na dain napuruan ang backrider ni Eddie. Bali, in opposite direction sinda. So, ibig sabihin, head-on collision yung nangyaring aksidente. Hari duman sa itaas, susaro, pasakat ng susaro. Apwera sa parehong warang sulog na helmet, daiman ang mga ining lisensya. Since po nayaon sa muya, so sasakyan, in custody mi, i-verify mi po ini sa Land Transportation Office. Tanganin maaraman kung si say talagang kagsadiri ka ito, despite na yung back ride, dahil po siya ngunyan makauron na maray dahil igwa man po natubo duman sa Bicol Medical Center. Desidido naman ang pamilya Esplana na magsuunad ni reklamo kontra sa duminulag na motorista. Kung niya mapang-agom niya, di siya magtago. Kuya, oh. Magpakuyan lang siya, oh. Kuyan sa pulis. Tangay maaraman kung taga-sain talaga siya, oh. Kasi po dahil may aram kung taga-sain siya, o niya ay na, oh. Wala man pagka-record so motor yata o warang plaka. Kaya man matitres kung taga-sain. Sa ngunyan, padagos pang pinagahanap kan otoridad ang duminulag na rider. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Danica Garcia.